ureuëng agam. Ureuëng agam ya rhah iék aneuëk, ya rhah ék aneuëk. Saya mau bertanya, sebagian saya mendengar dari orang lain, orang tersebut yang pernah ngaji juga. Kalau suami seseorang mencuci BO anak, apakah benar? Tidak ada harga di mata orang lain. Terkadang saat kita ngomong diabaikan sama yang lain. Apa hukumnya tentang seorang suami mencuci kotoran anak? Maaf, mungkin pertanyaan ini lucu. Terima kasih. Harap untuk ditanggapi oleh Abi. Langsung maju tobo-tobo. Terima kasih bagi penanya. Mudah-mudahan bak geubri beureukat umu lé Allah Subhanahu wa Taala. Hai mak, huköm ureuëng agam. Ureuëng agam ya rhah iék aneuëk, ya rhah ék aneuëk, ya rhah bajée aneuëk. Ka nyan meunan? Ka nyan meunan? Nyang bahasa Aceh juga menjadi jelas kan? Droeneuh ureuëng inong nyan mak, nyang bèk peugah-peugah bak ureuëng laén beuh. Droeneuh ureuëng inong lheueh neupeulahé 7 uroe. 7 uroe lheueh neupeulahé, nyan seulama matas 7 uroe mantong hak dan keuwajéban droeneuh. Óh lheueh 7 uroe jeuet neukheun bak lakoe, "Lakoe, nyoe pat sinyak, nyoe pat bahan keu sinyak, nyoe dumpeue ata sinyak urusan droeneuh." Jeuet kheun. Peue makna? Mandum-mandum tanggong jaweueb aneuëk nyang geumiliki nyan adalah aneuëk lakoe. Man tanyoe ureuëng inong, tanyoe ureuëng inong, tanyoe ureuëng inong jaga lakoe. Tanyoe ureuëng inong peue jaga? Lakoe. Bajée geuhnyan jeuet hana tarhah tanyoe. Pakaian geuhnyan jeuet hana tarhah tanyoe, tapi peuambu urusan tanyoe. Ya. Dai geuduek. Ya. Nyang keempat, jadi aneuëk miet teuingat teuh seujarah watée masa Nabi geutanyoe, beugitu lheueh 7 uroe lam saboh riwayat, geujok langsong bak Halimatus Sa'diyah. Nyan meunan tanggong jaweueb. Soe bi nafakah nyan? Lakoe. Troh bak tingkat jeuet takheun lé geutanyoe bak lakoe, "Neubi ie susu meukoh keu lôn." Jeuet na hak. Tapi meunoe peureulée neupeugah, toleransi tanyoe beuna. Ya, bèk treuk teungoh neupeugah lagée nyoe, singoh neukheun treuk. Bèk meunan ilée. Tanyoe harus na toleransi. Taeu linto barô. Tiep uroe geujak mita raseuki, geupuwoe raseuki geutanyoe, geupuwoe dumpeue geutanyoe. Di geutanyoe ureuëng agam meunan cit. Watée tapuwoe beulanja nyan beuleubeh. Phon tapuwoe nafakah dapu. Keupeue? Keu dapu. Troh bak minyeuk, bawang, ték meukatok, tanggong jaweueb tanyoe ureuëng agam. Abéh nibak nyan na peulaén. Kadang ureuëng inong tanyoe yue rhah bajée bak gob, tanyoe bi nafakah. Teuma di ureuëng inong peulagak-lagak droe, peutimang lakoe, bèk peulagak-lagak droe duek bak keudè. Bèk peutimang peulagak-lagak droe duek simpang jalan. Nyan jeuet. Tugaih tanyoe ureuëng inong, watée geuwoe tacok bajée, tacok badan geutasampôh, troh bak tingkat uet hai mak watée geumanoe na tam ta-uet. Oh, takuop.